Hola amigos de YouTube, en este video veremos cómo hacer un slime de harina con harina. Bueno, en este caso yo voy a utilizar un bol o recipiente donde tiene que hacer el slime, harina obviamente, y jabón para manos o jabón líquido o jabón para algo para mover. Estoy utilizando esta cuchara con Vamos a comenzar por poner la harina y no me la vale algo más simple. Esperen allí por favor, un ratito y veamos. Y también un poquito de aceite. Yo voy a utilizar aceite de oliva o aceite de alba o aceite cacao, no sé, girasol. Bueno, hay bastantes aceites, pero yo voy a usar algo o Italia o oliva. Vamos a comenzar por poner cucharadas. Yo voy a hacer por cucharadas. Bueno, en este caso yo voy a hacer por cucharadas. ¿Cuántas cucharadas? Bueno, en este caso como